Muy bien, nos vamos ahora con noticias de Tiempo Zona. El Museo de Ciencias supimos que está realizando una serie de recorridos, todos en inglés y en español, diariamente. Desde hace 9 años la Universidad del Bosque abrió las puertas de un museo de biología, pero desde este año tiene la ventaja de ser bilingüe. El museo lo que hace es mostrar la conservación y la divulgación de nuestro material genético, y esto está plasmado en cada pieza de la colección del museo. Es supremamente importante aclarar que ninguna de estas piezas ha sido cazada. Nosotros recolectamos o animales ya muertos o son donaciones. Pues me parece muy interesante porque podemos conocer personas que vivimos en Bogotá, que no tenemos la oportunidad de viajar y ver estos animales afuera, podemos conocer más de nuestra fauna y flora. Este lugar además cuenta con 2 bioramas, uno de boas y otro de tortugas. Próximamente tendrán uno de ranas. La idea es ser un punto de enlace porque desafortunadamente en Bogotá sigue llegando un número increíble de animales de fauna silvestre que no son mascotas, y las personas terminan encartadas con este tipo de individuos y desafortunadamente la mayoría de veces no tienen un final feliz. Lo que más me llamó la atención del museo es que, a pesar de que llevan relativamente poco tiempo, se nota el esfuerzo de cada uno de los estudiantes y profesores de la universidad pues para lograr armar semejante colección tan completa. En el Museo de Ciencias de la Universidad del Bosque se proyecta a futuro como una institución que tenga la representatividad en colecciones de todos los ecosistemas de nuestro país, porque hay huecos de información biológica en muchas zonas de nuestro país, debido a muchos factores, ¿no? Inseguridad, acceso, y hay que hacer un inventario de fauna y flora. Esa es la misión de todos los museos y herbarios. 9:17 minutos, llegamos al rincón del mundo curioso.